Fama. Famae. Forma. Formae. Fortuna. Fortunae. Ira. Irae. Nauta. Nautae. Patria. Patriae. Pecunia. Pecuniae. Philosophia. Philosophiae. Poena. Poenae. Poenas dare. Poeta. Poetae. Porta. Portae. Puella. Puellae. Rosa. Rosae. Sententia. Sententiae. Vita. Vitae. Antiqua. Antiquae. Magna. Magnae. Mea. Meae. Multa. Multae. Tua. Tuae. Et. Et. Sed. Sed. Oh. Oh. Sine. Sine. Est. Est.